ta ngavana wa Masakũ, nĩneethĩie mathĩna maingĩ sivitalĩnĩ. Nooka neethĩa athũkũmi myaka ĩsu yonthe ya devolution matapromotiwa, ala mathũkũmaa sivitalĩ, matakĩtalĩ na manurses, na nurses, ndakĩtalĩ na nurses syakwa. Ĩla nookie neethĩie ndakĩtalĩ syakwa na nurses syakwa itapromotiawa, nĩnekalile nthĩ namo na tew'ana nesa ũndũ ngũmapromote. Nooka mwaka wa mbee, nĩnapromoteie healthcare workers 422. Na namina ũmapromote. Na mbesa ila napromote nurses 422, ĩsu yanĩkostĩie milioni 19.08 kĩla mwaka. Aya, mwaka wa 2024, serikali wakwa wa county government nĩwasyokie waandĩka nurses 57 kwa cost ya 56 million, milioni 56 kĩla mwaka. Mwaka wa 2025, ti mwako, nĩnĩnaandĩkie nurses na nadeploy nurses 183. Na yĩĩ nĩ kwonany'a kwĩ kũndũ kũngĩ tũtaĩ na nurses sianĩte, kũla critical, namaandĩkaa nĩ kenda nĩmatũme kũu kwa cost ya milioni 180.4 kĩla mwaka. Mwei February na Mei mwako, serikali wakwa nĩwapromoteie nurses 231. Na aya nĩ makona ala me kĩwango kya nthĩ, lower cadres. Vava kwĩ kau nĩnatũmĩie mbesa milioni 37.1 kĩla mwaka, mbesa ila syongelekile nũndũ wa promote nurses na kũandĩka angĩ. Tũke tũineena oyu, nĩendee na kũandĩka nurses 42. Na nurses aya 42 nĩmaĩva milioni 40.8 kĩla mwaka. Serikali wakwa nĩwaneenie, serikali wakwa nĩwavangie kũpromote nurses. Na twasya tĩ promote nurses, ona ti nurses me moka, athũkũmi onthe ma county ala mekalĩte mbee wa myaka 7 matapromotĩtwe. Na kĩu nĩtĩnambĩĩsye, which promotion syoo syambĩasya ĩtukũ 1 mwai wa kyaũ? Wa 7. Mamina documentation yĩ backdatĩwa kuma ĩtukũ 1, mũsala woo wĩ backdatĩwa kuma ĩtukũ 1 mwai wa 7 kũendeea. Na nurses, na o athũkũmi onthe, ona nurses syĩvo, tũpromotie mbaka ala mekalĩte myaka 7, na ala me vakuvĩ kũretire. Nĩmo twaisye nĩtũmapromote, maikenũke mathũkũmĩte mbee wa myaka 20 kana myaka 30 na mayapromotiwa. Ala maendete o retire nĩtũmapromoteie namo. Nĩ kenda wĩthĩe ona pension yoo makakwataa ka pension ke maana, ti pension, you know, ya mũsala wĩ nthĩ. Na ndineena, tweeka ũu, nyie ĩla noosie serikali ya Masakũ, neethĩie yĩ na thĩna mwingĩ mũno. Number one, neethĩie bill ya milioni 104 ĩte ĩĩve KEMSA, andũ ala matũnengae ndawa. Nooka neethĩa bill ya stima ya 59 million ĩte ndĩve. Na akilasya ndyĩkala ngew'a sivitalĩ stima nĩwatilwa. Kĩla vandũ stima nĩwatilwa. Nũndũ ala maĩ vau mbee wakwa mayaĩvaa stima. Na twasisya yuyu, nĩtĩendee kwĩw'a ti stable Masakũ. Nũndũ nyie nĩnĩvaa dues. Nĩnĩvaa kĩla naĩle kũĩva. Na namea ngaĩva mũthenya mũna nĩnĩĩvaa. Nĩkyo wonaa saa ingĩ mateo, nĩkyo mwonaa mateũndilĩla sitima. Na yanibidie nambĩva 59 million isu sya mbesa ila matũmĩte sitima matekũĩva. Ĩla nookie, nĩneethĩie mataĩvaa mbesa ila itilawa athũkũmi na mataĩvaa KRA. Mbesa ila itilawa athũkũmi maĩle mbĩwa marimeitĩa kwa serikali, mayekaa ũu. O na ila sya nini, ila sya pension scheme, mayarimitĩa. Syonthe syooka, neethĩie KRA na isu statutory, isu sya serikali itilawa bilioni 3 mataĩvĩte. Na ndineenie ũu, nooka neethĩa pending bills. Pending bills. Syĩndũ ila andũ, contract ila manengete andũ kũkũ, andũ makathũkũma, makaema kũĩvwa, neethĩa 4.2 billion. Na 4.2 billion, ĩsu nĩ budget vakuvĩ ya mwaka mũima ya development ya county. Imagine, numĩtye 4.2 billion nalika ũu, o na vai development naĩ nĩka ta gavana wa Masakũ. Kĩla kĩngĩ, neethĩie athũkũmi nĩ sawa, nĩmaendie Kenya School of Government. Mathi Kenya School of Government, o na mainini course isu maendaa kwĩka iyaĩvawa. Neethĩa mbili ya 39 million. Na yu nĩndĩ tĩnesie ũmanya athũkũmi maitũ amwe mayĩsa ũpromotiwa, nũndũ certificate syoo kuma Kenya School of Government iyaĩvwa. Nakwa nĩenda kwĩa athũkũmi makwa ma Masakũ, nĩ sawa, nĩneethĩie mbili ya 39 million. Nakwa nye ndi mũima, ta gavana wenyu, 39 million isu nĩtwĩkĩa budgetinĩ tũmwĩve, mũkwate certificate syenyu, mũkwate promotion, which is important. Kĩla kĩngĩ, promotion ila syeekawa kũũ, mũndũ apromoteawa nũndũ nĩwĩsĩ ngania kana nĩwĩsĩ ngania. Kĩu Masakũ kĩivo naĩ kĩnathelile. Tĩkapromotea mũndũ according to merits na tĩatĩa system ũndũ syaĩle kũatĩwa mũndũ ayũka ũpromotiwa. Kĩla kĩngĩ, vava ve manini, ve policy kana mathangũ ala masongasya maũndũ ma serikali. Twasisya, o na keka nĩ mũthũkũmi aivutwa, vainaĩ policy ya kwonany'a ũndũ mũndũ waĩle ũvutwa. Mũndũ akwatwa nĩ mũthũkũmi ũngĩ kana kwĩw'a kwĩna sexual harassment, vainaĩ o na mĩao ya kwonany'a mũndũ e kũu ekawa ata. Discipline manual, mũndũ akosa, vainaĩ manual sya kwonany'a discipline. Performance, o na vainaĩ performance policy. Syĩndũ mbingĩ twokie, tũnokie na 10 policies ila itanaĩ vo county. Nyie nakĩtie kũka kwĩthĩa ĩsũngũla. Na ĩsũngũla yĩĩ, nyie nĩnditatĩte ũndũ vatonyekana nĩyĩseũvye nesa yĩtw'ĩke kĩndũ. Na nĩkyo ũkwona ũmũnthĩ Masakũ twĩna 10 policies sya HR management. Wĩthĩa athũkũmi maitũ, o na vakoka ngavana wa ndũũka, ndamavuta, nũndũ mĩao yĩvo. Na no lasima atĩĩe mĩao. Kũu nĩkw'o kũ set system. Nũndũ ũkaema set system nzeo sya civil service. Civil service nĩyo machine ya run county. Ũkalea kwĩthĩwa ũsetĩte syĩndũ isu nesa, wĩthĩe county ĩraniwa ta kiosk. Kĩla kĩngĩ, nĩenda kwasya mĩsaala, nyie nĩnĩvaa mĩsaala on time. Na saa ingĩ, o na yaselewa, naema ũkwata mbesa kuma national government. Nũndũ ve saa tĩkalaa o na myei 3 tĩtakwata mbesa kuma national government. Nyie nĩnĩtataa ta ngavana wa Masakũ, ngaĩva athũkũmi makwa ĩla basic pay, ũkethĩa mũndũ nĩwakwata. Naĩva basic pay, ĩla serikali yaĩva, ila ingĩ syoo statutory, ila maĩle kũĩva, mandĩva na wakwa nĩw'o nĩkaa ata, nĩmaĩvaa. Nũndũ nambaa kwĩkĩa athũkũmi makwa kyaũ mbee. Kĩla kĩngĩ, sivitalĩ ndyũka neethĩie ũtakolanaw'a mbesa syĩ maana. Na ti aĩ andũ mainaĩvaa. Mwaka wa 2017, sorry, 2021, 2022, makolanilye 38 million. Nooka nasisya ĩngĩ, o na mwaka wa 2022, 2023, makolanilye 30 million. Nĩvo nona ĩno nĩ ngũĩ. Na computerize healthcare. Na computerize tĩinena mwako, tĩkolanilye milioni 775. Mbesa isu inaendaa va? Kĩla kĩngĩ, sivitalĩ, tũkasisya budget yitũ ya county, more than 50%, 42% yenda, sorry, let me just make that very clear. Revenue ĩla ĩgenerateawa sivitalĩ ĩcontributea to 5.75% kwa mbesa ila ithyĩ, ila resource envelope yitũ. While mo mosaa 42% of the total budget. Sivitalĩ nĩyo ĩkuaa budget nene mũno nthĩnĩ wa county ya Masakũ. Kĩla ngwenda kwasya, sivitalĩ o na ĩkua budget nene nthĩnĩ wa county ya Masakũ. Yes, health nĩyadevolviwe, lakini yadevolviwa ve function imwe itaaũka na kyaũ? Na mbesa. Na nĩkyo ngũkũlya mwĩĩtu wa mwaitũ, Senator Kavindu, nũndũ ena energy mbingĩ, atwae energy ĩsu Senate, amatavye functions ila itaatũmwa na mbesa, atũkitĩe functions ila itaatũmwa na mbesa, itũmwe na mbesa. Kĩla kĩngĩ, ta senator wa Masakũ, athi atũkitĩe, nũndũ ũsu nĩw'o wĩa wake, athi atwae energy ĩsu Senate, athi atavye national government, mbesa ii sya SHA andũ mekũka kũiitwa, na mũiũtũnga mbesa isu on time. Ta yu Masakũ twĩ na milioni 500 na kĩndũ ite ndĩve, milioni 500. Kae mũnenge the correct figure. Twĩ na milioni 585 ite ndĩve nĩ national government. Senator, wĩa wa senator nĩ kũkitĩa mbesa sya mwene nthĩ sietwe kũũ nthĩ. Enda ũtũneene na national government, matũtũmĩe mbesa sitũ on time, na especially isu ona ikwamĩte vau, milioni 585. Na ndienda kwasya mũndũ ũtekĩte kĩatũ ndamanyaa vala kĩũmũvinyĩĩa. Kĩla kĩngĩ, ve mũnene wa union ũnaisye mbesa syoo, ve imwe syĩvawa na M-Pesa na ve imwe syĩvawa na county. Na nĩ kenda ithyĩ tũikemwe na thĩna na union ĩsu yoo ĩũlũ wa mbesa syoo, ithyĩ ta county nĩtaũngamya with immediate effect kũtũma mbesa kwa union. Ithyĩ tĩkaĩvaa mũsala in full, vake union tũneene namo matũtavye ũndũ mbesa syoo syaĩle ũtũmwa. Kĩla kĩngĩ, nĩnatavya department yakwa, nĩna direct department yakwa ya health yĩandĩke ma nurses angĩ mpya 500, nũndũ ndyĩtĩkĩla andũ makwa ma Masakũ maiũmĩa. Na andũ angĩ me nza, me kũu nza na mekwenda wĩa. Kwoou namea nĩ ma advertise with immediate effect. Ũmũnthĩ nurses 500 maandĩkwe. Na ndiweta union, nĩtũnaneenie nenyu. Twaneena nenyu, tweew'ana syĩndũ, mũnaĩ na syĩndũ mũonza. Mwĩ na syĩndũ mũonza, twaneena, tweew'ana syĩndũ thanthatũ. Tũnaũkie kũka kũemea vava va promotion. Nũndũ already twĩ na system na tĩsisya budget yitũ, mũndũ ndarani county atasyaĩtye ũndũ ũkwĩka. Twasisya budget na isya ala tũtonya ũpromote financial year ĩsu ĩnavĩtũkie na ala mathũkũmĩte mbaka myaka 7. Yu mwaka wa financial year ĩno tambĩĩsye, yu tambĩĩsya ũsisya namo ala ma myaka 6, myaka 5 na myaka 4 tĩmapromote. Syĩndũ syĩkawa o systematically. Na tĩimina ona 2026 July, ala mate na promotion ma myaka 4, ma myaka 6, myaka 5 na myaka 4 mew'a mapromotĩtwe. Ala mathũkũmĩte myaka 3 no mekwamba kweteela vanini, namo twamina nĩtũsisya ũvoo woo. Asanti.